Видза олан! Ӧні ті видзӧданныд «Неполитическая кухня по-коми» уджтас. Ми бара «Майбыр» ресторанын, либӧ «Мейбыр» ресторан, кыдзкӧ сійӧ сідзи шуӧ, и талун ми кухня вылӧ корим тӧдчана артистка, сьылысьӧс Вера Булышеваӧс. Видза оланныд. Да. Вера, ме важӧн кодьны тэнӧ эг аддзлы, гажнӧ тэысь бырис. Менам тшӧтш пырӧма тэысь. Сы вӧсна мый коркӧ том дырйи вӧлі частӧджыка паныдасьлам. Да, но телевизор видзӧдысьяслы пырысь-пыр ме кӧсъя шуны, мый та вӧлі миян зэв сӧстӧм ёртасьӧм, сідз ӧд? Да, да. Да, и творческӧй. Кор ми томиникӧсь на вӧлім, ми первой съёмкасӧ помнитан? Висьтав, кутшӧм? Драмтеатрын. Драмтеатрын. Важ драмтеатрас на вӧлі. Да. Вот сійӧ кутшӧм вот история колис. И драмтеатрыс, и сійӧ съёмкаыс, а мый йылысь сёрнитім, наверно, первойя сцена вылас петӧм йылысь, или кутшӧмкӧ первойя сьыланкыв йылысь. Да. Но ме помнита, ми коркӧ босьтчылім вӧчны музыкальнӧй клипъястӧ, вӧлі сэки сьывны заводитан, да, босьтчан, сӧмын на студентка ли мый ли вӧлі ортӧд, Ну, конечно, да, студент. Да, и помнита, ми «Сир чуньтӧ» вӧчим кутшӧмкӧ клип, сэні ещӧ кутшӧмкӧ песняяс. Та вӧлі зэв интереснӧй кад. Да. Коркӧ «Сир чуньсӧ», менам, гашкӧ, архивысь ли кытыськӧ ме аддзылі, кодкӧ петкӧдліс, да. И ме видзӧда да вот, кутшӧм на ме сэки том вӧлісим. Или корнас кутшӧм вӧлі сійӧ важӧн нин. Да, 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 та бурджыка тэ шуин, да. Та вӧлі важӧн. Важӧн. И вроде абу важӧн. Да, и вроде ӧні на, да. Но ме ог кутӧй ностальгируйтны. Сы вӧсна мый ӧні зато миян орденъяс и медальяс кышасны. Да, а телевизор видзӧдысьяслы кӧсъя шуны, менам, гашкӧ, орден, медальыс этша, а вот тэнад сійӧ эм, тэ быдсяма премияса лауреат, сідз, да, и Валентина Есева премия лауреат, и заслуженнӧй уджалысь. Артистка республикаса, да? Вот, ӧні ми кутам сёрнитны сы йылысь, мый ми кутам талун пуны, либӧ пӧжавны, да? А водзӧ тоже сёрнитны кутам вӧчигас. Ладно, мый ми кутам вӧчны. Александр, тэ кор менӧ корин та передача вылас, ме кӧсъя ыджыд аттьӧ тэн шуны. Вот, и тэ мен шу аттьӧсӧ, мый ме эг ӧткажитчы, конечно. Да, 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 аттьӧ, мый тэ эн ӧткажитчы, а локтін татчӧ, да. Вот, и ме гортын пукала сідзи, думайта, вот мый бы эськӧ, мыйӧн удивитны. Но ӧні я, чуймӧдны, но ӧні я йӧзсӧ, мен кажитчӧ, чуймӧднысӧ. Да, быдторсӧ нин зэв сьӧкыд. Но кыдз позьӧ чуймӧдны, кор тэнад кухня вылын век деликатесъяс вӧчалӧны да мый да. Тані сійӧ? Да. Но, шуам, балуйтӧны тэнӧ. Ачым вӧча, да. Да. Вот. И ме пукала кухня вылын, и миян шкапъяс вылас вот татшӧм дозмукъяс. Вот. Да, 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 да. Мича дозмукъяс. Мен коркӧ пӧдарӧдіс. И друг тэнад синмыд усьӧ тайӧ дозмук вылас. А мыйла мися тайӧ куйлӧ? Уджтӧгыс. Уджтӧгыс некымын тӧлысь, позьӧ шуны. Да. Да. Сэсся гаж бырис да, давай, мися, мыйкӧ думыштам. Но мый тані позьӧ вӧчны? Бырнитчыны, да, мыйкӧ вӧчны. Вот тэ думысь, мый позьӧ тані вӧчны? Мыйкӧ колӧ пӧжны. Ну, вот мыйкӧ позьӧ пӧжны, сідз ӧд, чӧскыдтор. А мый миян комияс позьӧ, миян этійӧ, мамӧлӧн вӧлі зэв уна челядь, ӧкмыс челядь. Ӧкмыс челядь? Да. Ми воккӧд кыкӧн на ещӧ чужим. Двойняшкаяс, да? Двойняшка чужим ми гожӧмнас, и кутшӧм вӧлі сьӧкыд, дерт. Ӧні вот думышта да, менам ӧтик кага, а сійӧн ӧкмыс. Вот кыдз сідзсӧ, да? Овлысьӧма миянлы, нет, налы, конечно, миян бать-мама. И кыдзи тіянлы овсьӧма? Сійӧ вӧлі пуас ыджыд чугун тыр. Да. Вун тыр кежлӧ картопель да яй. Картопель да яй. Но миян, конечно, чугуныс тані абу ёна ыджыд, но постарайтчам чӧскыдджыктор мыйкӧ вӧчны. Но миян картопель да яй кындзи ещӧ мыйкӧ лоӧ, да? Оз? Но сійӧ бӧрынджык висьтала. Да. Но вы, кутшӧм уджтӧ менӧ ӧні сетан? Мый тэ радейтан вӧчны, картопель чиститны или же яй вунтны? Ме моз жӧ. Да, или же яйсӧ вундавны. Дзик веськодь, вот мый тэд оз ков, сійӧ мен сет. Сійӧ уджсӧ. Ӧти, кык, куим, нёль, коспы ылӧ ӧшйис коль. Босьт сійӧ. Тайӧ бур. Тайӧ зэв интеллектуальнӧй удж. А ме вундалышта та блюдо вылас, колӧ миянлы вундавны лук. Жаритыштны, видзӧд татчӧ. Да, да, видзӧда. Тшак. Тшак, да. Та тшакыс миян пулӧма, пулым, да, и та ми морозильникӧ шыбитлім, да. Тӧбыт та тӧвйӧма нин холодильникын, да? Морозильникын. Тӧвйис, да. Ну, тӧбыт, ну да. Да, да, да. Тӧвйӧ. И думайта, мыйла сійӧ куйлӧ тоже сылы, мися, колӧ мыйкӧ вӧчыштны. Позьӧ посниджыка, коді кужӧ вундавны. Ага. Вот менам ёна посньыдас. Коді посньыдджыка, коді мемоза. Да, ёна посньыдас менам оз артмы да, кыдзи артмас, сідзи вӧча. Лукыд, наверно, оз портит. Сійӧ позьӧ унджык, да? Вот этійӧ кольӧм луксӧ, наверно, тшӧтш чиститам, да? Чистит, чистит. Лук, сійӧ коркӧ кыськӧ ме кывлі, король стола. Да. Да. Ме тай век мыйлакӧ унджык старайтча луксӧ шырны. Это мыйла. Луксӧ картопель моз помнита, кыдзи дзоля дырйи. Вот мыйлакӧ вот оградед вылӧ луксӧ босьтігас мамӧ шуӧ, всё, талун босьтам лук. И сійӧ лун тыр некымын град тыр сійӧ лукыс быдмӧма. Ага. Вот, и... А тіян лукыс вӧлі быдмӧ, да? Конечно, быдмӧ. Ставыс вӧлі быдмӧ. Нет, миян ведь оз вӧлі быдмӧ. Сійӧ кутшӧм эськӧ му, да, кутшӧм му. Он кӧ быдмӧ, пуктысь, а дерт оз быдмы. Ок, то картопельыс вӧлі быдмӧ, а лукыс оз, и луксӧ вӧлі быдтам ми орчча руч сиктын. Сэні вӧлі сьӧд му, васӧд местаыс. Сэні быдмӧ вӧлі лукыс, а миян косынад оз. Вот, и мыйлакӧ вот сійӧ лук вӧчӧмсӧ, ну, оз ёна вӧлі, кажитчӧ. Даже пуксян кытчӧкӧ ведра вылӧ ли таз вылӧ. Да. И лун тыр сійӧ луксӧ тэч мыйкӧ чиститан. Вот, сэсся косьтыны пуктан паччӧр вылӧ. Вот. Ставныс, наверно, тӧдӧны сійӧ, кыдзи. Ме ог тӧд, ме тай шуа, ме луксӧ эг этӧ. Да. Эг быдтылы, да. Саша, сейчас тай мыйкӧ. Ачым пукта пока. Ага. Так, а лукыс чуть-чуть жаритчыштас, и ми пуктам сэтчӧ тшак. Тшак. Да. Да. Кыдз, кӧні вӧчылан? Ну, дзоля дырйи, дерт, Бард сиктын, Лебежнаӧдз волам вӧлі подӧн. Коркӧ дзоля дырйи мунсьӧма вӧрӧ да чуть абу вошсьӧма. Ну. Этійӧ мамӧ вӧлі уджалӧ совхозын, и найӧс вӧлі нуӧны быдлаӧ, то Лебежнӧйӧ, то ещӧ кутшӧмкӧ Усть-Немлань. Найӧ мунӧмаӧсь Лебяжскӧ. Но мися, дзоля дырйи мамсьыд гажыд бырӧма, и ми пӧдругакӧд мунім подӧн сідзлань. Подӧн, но мунім жӧ ми вӧр пытысӧ. И ми абу, эськӧ рыт абу, вой абу, и ми, слава богу, миянӧс аддзӧмаӧсь. И эз ӧд пинявны, а полам вӧлі, гашкӧ, петны, мый пиняласны. Вот. Вот. Сэсся мый, войсӧ узьны да бӧрын али мый? Чуть эг узьӧй вӧрас. Вот. Вот тайӧ мед жаритчыштас, да? Да. Сьыланкыв, кӧні сьывсьӧ, мый чужи, быдми сьӧд вӧр шӧрын. Да. Тайӧ буретш тэ йылысь тшӧтш. Ме йылысь тшӧтш, только визьӧгадьсӧ эг новлывлы. Но сэтшӧм сяма кӧлуй, конечно, вӧлі. Ага. Зэв сьӧкыд. Ну, ӧкмыс челядьыд, дерт нин сійӧ. Зэв сьӧкыд. Но кыдзкӧ тай быдмысьӧма, и, слава богу, мамӧлы вот зэв ыджыд аттьӧ, пӧчӧ миян зэв ёна отсасис. Дерт. Ӧта-мӧдлы. Да. В общем, ыджыд семья, сідзи. Фамилия тэнад Булышева. Да. И вот коді оз тӧд, но висьтала, мый Булышевъяс олӧны буретш Эжва йылын. Сідз-ӧ? Да. Да. Кӧнкӧ Парсь да Лебежнӧйясын, да? Сідз-ӧ? Да, Лебежнӧйяс ставыс Булышевъяс. Вот аддзан. Но мыйла ме сэтчӧ мӧд фамилия веськалі? Ме вот телевизор видзӧдысьяс оз тӧдны, а ме вот гусяторйысь висьтала, ми Веракӧд, ми пӧшти землякъяс, да, да. Да. Ну, позьӧ шуны, ме кык арӧсӧдз олі тэнад чужанінад. Кык арӧсӧдз, но тэ водз на мунӧмыд. Водз мунӧ. Ме весиг помнит, мый сэні кутшӧм вӧлі деревняяс, гӧрднас наче. Саша, вот пока сійӧ миян жаритчӧ лукыс, да? Да. Пуктам сэтчӧ. Ме вундала яй. Позьӧ, да? Вунда. Тэнсьыд уж эг босьт. А вундавны кыдзи колӧ, гырысь-ӧ? А вундавны колӧ абу ёна гырысь-а, медым ӧдйӧджык артмас. Ага. Ну, позьӧ гырысь-а, позьӧ вот татшӧм. Вот, видзӧдлы. Вот ме зэв интереснӧй тема заводиті, да? Татшӧм, да. Ме куті висьтавны миян роднӧй местаяс йылысь телевизор видзӧдысьяслы. Ӧні должен тэкӧд ошйысьыштны неуна. Да. Ошйысьыштны. Кутшӧм мича миян, да? Чужанін, сідз-ӧ? Вывті мича. А кутшӧм мича, вот кутшӧм сійӧ миян? Висьтав. Кутшӧм? Да. Чужан муыс? Да, миян. Ой. Эжва йылыс. Лебежнӧйыс. А мыйла Лебежнӧй, татшӧм нимыс, да, мича? Лебежнӧй. Лебежнӧй сійӧ, наверно, рочсянь, кыдзи лебеди, сэн жӧ олӧмаӧсь пӧ. Юсьяс. Да. Мен кажитчӧ сідзи. А Парчис... Или, ну, гашкӧ, сэні нывъяс вӧліны мичаӧсь, юсьяс кодьӧсь, да? Ну вот ме кывлі, мый сійӧ лебедь кывсянь мунӧ. Да. Да. Лебяжск. Мича, да? Да, мича, мича. А Лебежнӧйыс? Комиӧн, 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 сійӧ да просто рочсӧ сэтчӧ адаптируйтісны. Вот, чуть-чуть унджык кӧрсьӧма. А парч сійӧ вылыс гӧра вылын. Унджык гӧра, вот сійӧ шусьӧ парч. Парчсӧ ме тӧда, мый кузя помнита. Вот, ме помнита, зэв ыджыд татшӧм нӧрыс кодь. И туйыс кайӧ гӧраяс тай. Сійӧ, наверное, подъёмас, тӧвнас кӧ веськалан, сійӧ юртӧ чеган. Сійӧ парч гӧра шусьӧ. Парч гӧра, да? Парч гӧрасӧ сійӧ тӧдӧ быд шофёр, быд шофёр. Но кор миянлысь туйсӧ вӧчисны? Кутшӧм воясӧ? Но, во, 20 сайын, да. Думайтан? Но, 30 сайын, да. Но, мед, но. Да. Вот, и менам батьӧ вӧлі тракторист. Ага. Сійӧ дорожнӧй хозяйствоын уджаліс. Ага. И быд, особенно кор арнас, сэтшӧм пем, дзурс пем, мед бара чуксасьӧны миянӧ. Ага. Вот. И, ну, тракторыс жӧ миян дорын. Но, но, но. Колӧ кыскыны. Ага. И вот сэтшӧмыс вӧлі быд рыт. Быд рыт. Ой, быд вой, быд вой. Ага. Вот сійӧ парч гӧраяс вӧлі ставныс сибдалӧны. Да. Ми тай шуам, сейчас сэті кайны, лэччынысӧ страшнӧ, и кайнысӧ он вермы, да? Вот, и тӧдан, вот ӧні вот волам, сэтчӧ кладбище вылас ӧні кайӧ сійӧ туйыс. Ага. Ну, важ туйыс, гашкӧ, Усть-Немедьыс тоже мунӧ. Вот ӧні видзӧдан, или ми сэки дзоляӧсь вӧлім, или ӧні ми быдмим, и гӧраыс сійӧ ляккылыштӧма, мен кажитчӧ. Да. А мыйла сідзи, он тӧд? Овлӧ сідзи, овлӧ. Вот. Кыдзи вот керкаыд, аслад керка, олан керкаыд. Ляпкалӧ. Быттьӧкӧ дзоля, а дзоля дырйи быттьӧкӧ сійӧ вывті ыджыд. Коскыс ляпкалӧ, да? А кутшӧм? Йӧзыс ляпкалӧ, ну. Вот мый тайӧ картупельыс кӧ сэсся вӧчны, вот. Тайӧ картупельнас? Да. Так, миян лукыд эз сотчы случайно? Эз на. Эз на, эз на. Ага. Только заводитӧны, а. Сэтшӧм мича видзӧд, да? Да, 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 да. Видзӧдыштны кутіс. Ага. Вот. Тайӧ лук пияс ми сэсся пуктам. Тшак. Тшак. Тайӧ тшакыс, тэ шуан, лоӧ уна, и пуктам джынсӧ, да? Да, мен кажитчӧ, да. Да. Но коді радейтӧ уна тшак, позьӧ и унджык пуктыны, кодкӧ, гашкӧ, яйсӧ оз радейт. Кодлӧн яйыс этшаджык, сійӧ пуктӧ унджык тшак, сідзи. Но шуам, вот полкило тшак ми пуктім, да? Да. Вот. Ага, ещӧ. Вот сійӧ пукты, пукты. Эн жаль. Всё, всё. Полкило тшак пуктім, и ещӧ пуктам кило яй. Да. Тайӧ миян свинина. Свинина. Сэтшӧм чиг. Саша, сета задание тэнӧ. Но. Тайӧ вай мича дозмукъяссӧ тэнад ныр улӧ пуктам. Позьӧ, да? Да. Там, да, наверно, тырмас. Уна колӧ пуктавны. Вот пукты, сейчас ми видзӧдам. Так, унджык, ӧти пань, ӧти пань, мӧд пань. Эн жалит. Ещӧ на? Ну вот, ӧти кусӧк пара мӧд пукты. Куим пань. Да, мед только быдлаӧ, мед тырмис миян яйыс. Ну, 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 ну. Это я буду. Ага. Миян дозмукас. Да, да, да. Да, тайӧ мӧд оз вӧтлы. Оз. Тӧдан татшӧм шусьӧксӧ, он? Тӧда. Кыдз тӧдан? Мамӧ вӧлі сідз шуӧ. Татшӧм сёяныд мӧд оз на вӧтлы. А тӧдан, мыйла тадзи вӧлі шуӧны? Ок. Он тӧд. Ок. А вот ме тӧда. И ме сійӧ мӧд муас ветлі коркӧ. Да, кӧнсӧ. Абу сы вӧсна, мый ме лёк сёян сёйлі да, но слаб сёян да, менӧ вӧтліс да. А сы вӧсна, мый ме ветлі видзӧдны найӧс, кодъяс мунлісны лёк сёян вӧсна. Тайӧ тадз вӧлі шуӧны на йылысь, кодъяс мунісны Сибире. Ага. Корсьны бурджык олӧм. Вот. И Сибиряс. Налы лёк лоис. Да, нет, нет. Сибиряс мунісны, збыльысь найӧ шудсӧ аддзисны. То есть муыс ӧні вӧлі озырджык, и, ага, шуасны, и найӧ озырмисны унджыкӧн йӧзыс. Вот. А тэнад кӧ ставыс эм пызан вылад, да, тэ кӧ бура сёян, мыйла тэд колӧ Сибире мунны. Вот сы вӧсна и шулісны, мӧд муӧ тайӧ оз вӧтлы татшӧм сёян. Вот. Так что миян мамӧ вӧлі сідз асывнас, рытнас. Мый пуны сэсся тіянлы, нинӧм он сёйӧй. Тіян сідзи, миян сідзи жӧ вӧлі. Век вӧлі пӧрӧ пуксяс и думайтӧ, мый вӧч, вот мый пуны. Да, мый аски пуны, мый пуны. Вот. Сэсся мыйкӧ пуас да сёйӧй, оз на тай мӧд муӧ вӧтлы сёяныс. А, вот кыдзи вӧлі, да? Ну, а вот мен кажитчӧ, быд ног позьӧ гӧгӧрвоны, да? Да, а ӧні вот висьтав, Вера, мыйла тэ, кыдз шуасны ижмаса, вошйысин сьывны, вошйысин сьывны. Мыйла ижмаса? На, это, тіян тадзи шуӧны? Мыйла ижмаса йӧзыс? Мый сійӧ ижмаса йӧзыс? Но ижмаса йӧз шуӧны вошчин. А, ну, босьтчин, босьтчин, да. Босьтчин, наверное. Босьтчин тайӧ ми шуам, а найӧ шуӧны восьтчин, восьтчин. Восьтчин, ме сэтшӧм кывсӧ ог тӧд. Но, дерт, он тӧд, а Ижмаын шуӧны. Ага. Вот. Но и вот висьтав, мыйла тэ босьтчин? Саша, а? Вот ме вот мукӧддырйиыс думайта тоже, да? Да. И вот кыдзи мый сійӧ артмис надзӧникӧн, лунысь лун. Ага. Заводитчис, дерт, чужӧмсянь, наверное. Миян мамӧдын зэв лэчыд, лэчыд гӧлӧсыс. Лэчыд? Лэчыд, вылын сылӧн гӧлӧсыс. Тайӧ нӧ бур? Бур. Бур, да? Бур, конечно. Вот. И а батялӧн, а батя вӧлі зэв бура сьылӧ мыйкӧ, подруга, не подруга, абу подруга, соседкаыскӧд. И найӧ сэсся коркӧ корлісны, корлӧмаӧсь, тіян пӧ зэв бура артмӧ, локтӧй пӧ на конкурс вылӧ лэччылам. Ага, да, да. Кытчӧкӧ, деревняыскӧд кытчӧкӧ. Кытчӧкӧ. А найӧ... Уськӧлӧма? Ог тӧд кытчӧкӧ. Даже гижлӧмаӧсь плёнка вылӧ, плёнка вылӧ, сійӧ плёнкаыс, дерт, вошис. Но кытчӧ найӧ мунасны уджалігас, да? Кытчӧ найӧ колясны деревняса олӧмсӧ, мӧссӧ, да, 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 да. И колӧ ёна заледыштны. Тайӧ татшӧм кывсӧ он. Вот мыйла... А мый сійӧ сэтшӧм кывйыс? Заледнысӧ сійӧ важсӧ босьтан да сійӧ пуӧмсӧ ли важ, ну, тайӧ пуӧм нин тшакыс, да? Да. И сійӧ кор тэ жаритан выльысь, вот сійӧ заледӧм и эм. Сэтшӧм кывйыс, но я абу кывйыс. Но миян тайӧ эм. Кутшӧм комиысь тэ? Кутшӧм, ми тэкӧд ӧти Эжва йылысь, просто миян ручсаяслӧн. Мыйла ме тадз шуа, ручсаяслӧн. Вот, Саша, тэ юалін, ме жӧ эг ответит. Да. Тӧдан, кутшӧм вопрос вылӧ? Да. Мыйын пӧ миян мичыс коми, но. Вот волӧй партсиктӧ, а тэ шуан, волӧй Лебяжнӧй сиктӧ. А волӧй Лебяжнӧй сиктӧ, да. Кутшӧм сикт, мыйкӧ, кутшӧм мичыс, вот волӧй Лебяжнӧй сиктӧ, волӧй партсиктӧ. Волӧй партсиктӧ, да. И тэ аддзан, кутшӧм миян мича, да. Кутшӧм гӧра вылын. Кутшӧм мӧрыс вылын. Но и ставыс. И став мирыс водзын. Став син водзас. Став пармас. И миян партсын жӧ аддзӧмаӧсь вӧлі олысь йӧз, но важ олысь йӧзсӧ. И карысь вӧлі волӧны, или даже Петербургысь волӧмаӧсь коркӧ копайтчысьяс, археологъяс. Да, да, да. И налы сэтшӧма кажитчӧма миян мыйкӧ вӧрбаыс, мый найӧ вӧчӧмаӧсь зэв ыджыд фотообой, и ӧшӧдӧмаӧсь кутшӧмкӧ музейӧ. Вот колӧ вӧчкӧ ветлыны, да, кӧні Питерас. Тайӧ легенда абу, ли збыль? Збыль. Да. Да. И вообще миян сикт йылысь чужис сьыланкыв, и ме кӧсъя... Ну-ка, вай. О, тайӧ миян лоӧ сюрприз. Вот коді локтас миян концерт вылӧ 21 мая. Ага. Сэки. Лоас премьера, и, между прочим, премьераыс лоӧ уна, ӧні став секретъяс ог висьтавны. Ну, бур. И мич йывсьыс, да, и парс йывсьыс, и аслам чужан йылысь, и ставыс выль сьыланкыв, и ставыс выль, и быдтор йылысь, да. Да. И выль сьыланкыв, и важ сьыланкыв. Но вот гусяторсӧ ми ӧні висьталам, и май 21-ӧд лунӧ лоӧ тэнад концерт, да? Да. Бур. А ещӧ васӧ тэ водзын тӧдлан вӧлі, тӧдлан или? Ме сійӧс аддзылі дзик ӧтчыдысь, сійӧ воліс коркӧ партсиктӧ, и сійӧ вӧлі ветлӧдлӧ аслас муж верӧсыскӧд. Да, да, да. Да, Масленица, да, да, верӧсыс. Масленица. И некутшӧм ансамбль вӧлі сылы оз ков. Баянист, да, весиг некутшӧм микрофон сылы оз ков. Ой, а гӧлӧсыс кутшӧм вӧлі сылӧн? Вот. И сійӧ вӧлі тадзи сувтас, сэтшӧм статнӧй, да? Ага. Вот. И ме помнита, мый сылӧн став мыйкӧяс вӧліны чунькытшъяс, став чуньяс. Вот. А ми дзоляникӧсь тадзи вӧлі пуксям и видзӧдам. Вот сійӧ менам кыдзи ӧні син водзын. Кажитчӧ вӧлі, вот асъя кыа, сэк вӧлі сэтшӧм ансамбль, да? Ну, это, конечно, тоже сэтшӧм кыпыд ансамбль. Кутшӧм налӧн вӧлі костюмъясыс. И мен окота вӧлі ёнджыка мича костюмъясӧс пасьтавны. Ага, ага. Чем ветлыны сцена вылӧ, шуам. Вот, а дзик первойсӧ сцена вылас ми петім, ыджыд сцена вылас, мен кажитчӧ, Кулӧмдінын вӧлі кутшӧмкӧ праздник, и миян вӧлі агитбригада «Ромашка». Вот, и квайт ли сизим морт, ми вӧлі Усть-Немын интернатын жӧ вӧлі олам. Да, да, да. Вот, сэсся интернатысь локтам, сёйыштам и сразу мунам репетиция вылӧ. Вот. Сэсся дояркаяс водзын вӧлі сьылыштам, да, да, да. Сэсся ми гудралыштам, да. Да. Дояркаяс водзын вӧлі сьылыштам, сэсся кодъяс, турунтӧ пуктысьяс. Да, оттачивали мастерство на жителях села. Да. Да. Вот, и Усть-Куломас, Кулӧмдінас, клубас, зэв ёна ме, оказывается, кажитчӧ. Менам эм фотография, записьыс, конечно, абу. Вот, и видзӧда да тоже сэтшӧм, Вот вӧлі сэтшӧм кадыс. Миян агитбригада «Ромашкаын» вӧлі руководитель Мария Селиверстовна Напалкова, ӧні Попова. Да, да, да. Вот. А сійӧ вӧлі тӧдса Лидия Даниловна Чувьюровакӧд. А, ну, ну, ну. И сійӧ гижис письмӧ сылы. Гижӧма. Кыдзи мен висьталас. Лидия Даниловна, вот локтас ӧтик ныв, тэ сійӧс ог нин помнит, конечно, наверно, сэтшӧм сяма. Тэ давай, это, эн ӧтдор, видзӧдлы, да. Видзӧдлы. Вот. И дзик первойысьсӧ, кор ми локтім училищеас, менӧ вок вайис карас, вӧлі полӧ ӧтнам локтім, Йӧрполан, да? Ӧнія челядьыс нинӧмысь оз помни. А сэки ми вӧлі полысь кань кодь. Вот. И пырис Лидия Даниловна, ми сэні не только межӧ, сэні унаӧн локтісны, да, да, поступайтысьясыс. Пырис Лидия Даниловна, и ми сэтшӧм, ми думайта, сійӧ кутас сразу миянкӧд: «Ой, здравствуйте, видза оланныд, челядь». А сійӧ мый? Тадзи скӧрыс сэтшӧма пырис, думайта, мыйла локтінныд? Мися, да, да, Лидия Даниловна. Ага. Вот. Оказывается, сійӧ первойя видзӧдласис меным, кажитчис, мый сійӧ скӧр, а бӧрынас сійӧ меным зэв шань. Ну, мый, тайӧ миян чуть-чуть уже жаритчисны, да. Вот. Тайӧ паньнас. Да. Пукталам яй вылас, да? Яй вылас, да. Вот телевизор видзӧдысьяс, ещӧ ӧтчыдысь тіянлы шуа. Ми татчӧ гырничаас пуктім яй, чиг. Солалыштім, ӧні пуктам лукӧн жаритӧм. Сэтшӧм чӧскыд дукыс. Дук, ой, да. Окота нин эськӧ сёйыштны. Да, лукӧн жаритӧм тшак. Уна колӧ пуктынысӧ? Эн, эн, эн. Ӧти паньӧн, да? Да. Ӧти паньӧн. Видзӧдлы, мед тырмас только быдлаӧ, да? Эта дзик кералӧ. Мед жӧ тырмас. Медым эта вывті дзоляникӧсь, да? Мед, мед. Как раз. Сійӧ меным. Вот, и ме зэв рад, мый Лидия Даниловнакӧд хотя бы кык во, конечно, кувсис водз сійӧ. Но сійӧ, но сетіс меным, кужис сійӧ велӧдны. Сетіс меным, позьӧ шуны, сійӧ туй. Туй. Восьтіс мен туйсӧ, да. Вӧлі уна пӧлӧс, и пинясяс вӧлі миянӧс, и классик вӧлі ветлас. Но коркӧ ми сыкӧд вӧлі мунам площадь кузя, и сійӧ кыдзкӧ вот мекӧд кутчысис тадзи. Но велӧдысьясыс жӧ оз кутчысьлавны, да? Да, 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 да. А сійӧ вот кутчысис, и сійӧ шуис, гашкӧ, наверно, тӧдӧ нин вӧлі, мый сійӧ кувсяс ли мый. Вера, кӧть кутшӧм сьӧкыдлунъяс миян водзын оз лоны, ми петам сцена вылӧ. Да? И ме сійӧ запомнита ӧнӧдз, помнита, и кор ме пета сцена вылысь, вот шуӧны, вот кутшӧм тэнад вот секрет, кутшӧм талисман босьтан, да, кор сцена вылад петан. А ме некутшӧм талисман ог босьт, ме просто шуа, мый медым меным Енмыс отсалас, мамукӧ отсалас и Лидия Даниловна. Но петкӧдлы, кыдзи посньӧдны. Да. Тадзи. И кружочекъясӧн тадзи. Ага. Полукружочекъяс миян артмас. Гӧгыльясӧн. Да, вот тадзи. Да, либӧ вывті мыйкӧ нас, гашкӧ, оз ков. Посни кӧ картопель, позьӧ гӧгыльясӧн. Да, вывті. Гырысьджыка позьӧ первой шӧрӧ, сэсся бара жӧ гӧгыльясӧн, да? Вот этадзи пукталам мича. Тэ главнӧй торсӧ висьтав, мый тэ тассьысь мунін Москваӧ велӧдчыны. Ме кыдзи помалі колледж искусств, ӧні шусьӧ колледж, ага, сэки вӧлі училище искусств. Да, да, да. Ме ещӧ во уджалі ӧтлаын Лидия Логиновакӧд. Ага. Уджалім, сейчас босьта картошкасӧ. Уджалім ансамбляс. Сэк вӧлі театр фольклора, Светлана Евгеньевна Горчакова. Да, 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 вӧлі татшӧмыс. Вот. Сэсся миянӧс корисны, некымын тоже, ог помнит, Саша Кузнецов, тӧдан, наверно, сійӧс, да? Да, да. Корисны миянӧс Минкультураӧ и шуисны, вот тіянлы да тіянлы колӧ мунны велӧдчыны. Вот. А велӧдчынысӧ и сідз вӧлі сьӧкыд мамӧлы, менӧ велӧдны, позьӧ шуны, да? Сэк ми ещӧ веськалім сэтшӧм кадӧ, мый став продуктасӧ сетӧны вӧлі талонӧн. Талонӧн. Мамӧ вӧлі мӧдӧдас посылка тыр макарон, вот сійӧ вӧлі нӧ олім, да? Сэсся думайта, кыдзи ме муна сэтшӧм мужик карӧ, татшӧм сьӧкыд кадӧ. Вот, и ме налы шуи, мися, кутанныд кӧ отсавны, муна. Вермас лоны, мый ме муна. Ой. Кодлы шуин татчӧ? Министерство культуры. Министерство культуры татчӧ шуин. Да, и найӧ шуисны, кутам отсавны, да? А мый? Вӧчам сыр сэтшӧм, видзӧдлы, кутшӧм мича артмӧ, да? Мича. Вот, а тэ пока сырсӧ мыйкӧ керан, меным колӧ нӧк. Вот ӧні миян нӧк зэв, видзӧдлы, кутшӧм чӧскыд, да? Чӧскыд, миян Сыктывкарса. Но мен тёрка ковмас чеснок вӧчны. Ну вот висьтав, Москваын велӧдчыны, дерт, мыйкӧ сійӧ сетӧ Москваыс? Ну, дерт, сёрнитны та йылысь. Тӧдан, но мен кажитчӧ, мый кор дзоляник сиктысь, да, ме жӧ мӧдысь кӧсъя тэн шуны, мый ме полысь кань кодь вӧлі. Ме некор думайт, мый воа тэ дорӧ даже. Ну, так. Да, ме ачым пола тэнӧ вӧлі корнысӧ. Да, шутита. Вот. И мен кажитчӧ, сьӧкыдлунсӧ, кыдз шуны, вуджны, да, сьӧкыдлунсӧ. Москваыс велӧдіс менӧ. Тырмас ли ещӧ колӧ? Час видзӧдлам, тырмас-ӧ. Давай пуктыштам. Ми тайӧ сырсӧ татчӧ пукталыштам. Уже нин чӧскыд, да? Да, да, да. Уже нин чӧскыд. Ой. Эсся тэ бӧр локтін мыйлакӧ Сыктывкарӧ. Локті сы вӧсна, мый миян вӧлі договор. А гашкӧ, договорыс кӧ эз вӧв, ме бы всё равно локті. Но кытчӧ ме сэтчӧ кольчча? Коми сьыланкывъясыд сэн кодъяслы колӧны. А, да, да, да. А гашкӧ, и позьӧ. А тэ комиӧн кӧсъян вӧлі сьывны, да? Сэки вӧлі, да. Вот чеснок, медым гудравны. Чесноксӧ ёна посни, да? Мен кажитчӧ, тёрканас сэтчӧ. Тёрканас, да? Да. А это, эм тай ещӧ личкан, да, татшӧм? Сійӧн мен оз кажитчы. Оз кажитчы. Вот тадзи. Мен век гортын тадзи вӧча. Ага, быттьӧ он тшӧтш. Оз. Колӧ кужны. Ага. Так, тадзи. Вот, сэсся ме локті кор Москвасьыс, дерт, сьӧкыдлунъяс вӧліны, ставныслӧн сідзи. Да кыдзи вермас мортыслӧн лоны ставыс бур. Да, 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 да. Кор ӧні на, кор кок йылӧ чуть-чуть сувтыштім, и то на сьӧкыдлуныс юр вывті. Вот. Сьӧкыдлуныс весиг тэ Енмыс сетӧ нарочнӧ мортыслы, мед сійӧ венас и мед лоӧ. Да. Вот татчӧ ми тайӧс пуктам. Видзӧд. Чеснокыс тырмас, наверно, да? Ага. Вот тай гудрышт. Так, ми нӧкъяс пуктім чеснок. Ме татчӧ некор на эг сёйлы. Да. Нӧксӧ. Нӧксӧ. Да, да. Кужан пуктавны, он? А, ог тӧд, кыдзи колӧ пуктыны. Вот тадзи. Ага. Жаритӧг, да? Да, ме только тырмас. Ага. Ме тай шуа век, мися, нӧк кӧ пуктан, дерт нин сійӧ артмас. Да. Кыдзи комияс вӧлі шуӧны, нӧкнад весиг пӧ рака синтӧ сёян. Мыйла рака синыс сэтшӧм чӧскыдтӧм али мый? Ог тӧд эг, наверно. Мыйла рака, мыйла рака син? Вынад пӧ роктӧ он портит. Да. Видзӧдлы, а мый сетӧ тэд сценаыс аслыд? Ну, ловыдлы. Ме мукӧддырйиыс думыштлі сідзи, мися, мыйла тэн тайӧ колӧ, сэн нин ведь нерв колӧ. Сэсся гортӧ локтан, ӧтик вылӧ гождыштан, мӧд дорӧ, мӧд вылӧ. Да. И сэсся аслым, ачым думайта, мыйла ме, вот, например, кага вылас талун горӧдышта, вот мыйла. А нервыс абу нин сэсся. Сэтшӧм нервнӧй сійӧ профессияыс вӧлӧма. Да ты что? Вот, но кор сцена вылас петтӧдзыс, дерт, менам киысь этійӧ пӧсявлӧ. Пӧсявлас и кӧзялас и. А кор петан нин. Ага. И сэсся бара босьтан сэтшӧм энергия йывсьыс, мый. Ага. И зэв ыджыд аттьӧ менам видзӧдысьяслы, мый менам ӧти на сольный концерт эз прӧйдитлы, медым эз вӧв йӧзыс. Да. Век тыр йӧз. Ещӧ. Но мый, ми 40 минут вылӧ пуктім миян кырыньсьястӧ. Да. Вот. А сы кості? Мый ми кутам? А сы кості вай вӧчам пӧтӧса салат. Пӧтӧса салат. Да. Пӧтӧса, сійӧ бур. Пӧтӧса. Вай вӧчам. Ӧтик пансёян, быттьӧкӧ лунтыр нин сійӧ. И лунтыр лэбалан, да, кербертан. Да. Давай. Та вылӧ миянлы ковмас куим чипан кольк. Да. Кужан мыйкӧ. Куим чипан колькнад пӧтан али мый? Ну да. Тайӧ энлы уль. Уль, уль, да? Уль. Ага. Тэ менӧ эн повзьӧдлы. Мый колӧ вӧчны? Татчӧ, татчӧ вӧч. Ага. Тӧдан, Саша, мый ме аслым юр висьӧм сэтшӧм думышті. Кутшӧм? Мен зэв окота лоис челядькӧд ноксьыны, да? Да, уджалыштны. Мыйла? Ну вот воис, наверно, сэтшӧм кадыс, мый вот кӧсъя, медым челядь сьылісны коми сьыланкывъяс ыджыд сцена вывсянь. Воис кад сетны тӧдӧмлунъяс ичӧтджыкъяслы. Да. Ӧні менам 10 челядь эм, и кӧсъя ещӧ юӧртны мам-батьыслы, кодъяслӧн челядьыс радейтӧны сьывны. Звӧнитӧй менӧ, аддзӧй менӧ. Энлы, а тайӧ кӧнкӧ абу колледжын, абу, Эм сэтшӧм центр народного творчества. А, сэні? Да. Куим кольк вылӧ куим пань «Маянӧс». Да. «Маянӧссӧ, дерт, ми босьтам миян сыктывкарскӧйӧс. Век сыктывкарскӧй. Вот так гудралыштам тоже. Да. Татшӧм дивӧяссӧ эськӧ ме гортын зэв гежӧда вӧчлывлі. Сы вӧсна мый жӧлӧдӧ кыта дыра тэ, наверно, зэв частӧ тай он вермы, да, чойны, зэв пӧтӧса, да. Вот, и куим. Ага, и куим пань пызь. Пызь. Но пызьыс, паньыс дзоляджык да, может, позьӧ. Унджык, да? Да, Саша, и пока ме гудрала, колӧ сковородкасӧ пуктыны. Донӧдны. Да, донӧдны. Ага. Абу ёна мыйкӧ, оз сотчы. Космиджыкӧн вӧчалі, медым бергӧдлыныс вӧлі удорнӧнджык. Ага. Оз ков вӧсни, да? Мед кутшӧм лоӧ, сэтшӧм лоӧ. Да, татшӧм. Вывті вӧсни да, вывті кыдзи верман. Сэтшӧм сол мыйкӧ. Ну, вай чылалавны, да? Чылалавны. Вот тадзи вывті соломкаяснас вӧсни, да. Ну, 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 ну. Мый тэныд кажитчӧ медся ёна олӧмас? Олӧмас? Да. Сэтшӧм тэ юалӧм меным сетӧ. Ыджыдӧс, да? Ыджыдӧс. Ну, ладно, ладно. Мый тэд кажитчӧ вообще, кутшӧм делӧн занимайтчыны? Вот ӧні мыйӧн ме кута занимайтчыны, сійӧ мен вывті ыджыд удовольствие вайӧ, челядькӧд. Да? Да. Вот, и ыджыд удовольствие вайӧ меным аслам кагук. Вот, сы вӧсна мый миян хобби, тӧдан, кутшӧм ӧні? Кутшӧм? Гортса удж. Гортса удж? Гортса удж вӧчны. Ну. Выльысь кута велӧдны математика, русский язык. И пять ставыс сылӧн. Бура велӧдча. Вот, но мый ещӧ? Вӧчны йӧзыслы буртор, Саша. Збыль? Збыль. Сет пӧ 100 рублей, тэныд воас куимысь унджык. Тӧдан, тайӧ шуӧмыс абу сідзи прӧстӧ. Да? Тайӧ уджалӧ шуӧмыс. И сотчыны кутіс блин. Но тэ он ради, сы ради сет мыйкӧ да отсав, да, медым тэ бергӧдчас. Да, да. Конечно, о, видзӧд, да, мыйла тэ, это, чуть-чуть сотчыштӧ. А сэтшӧм, наверно, мыйкӧыс. Модаыс. Модаыс, да. Вот тайӧс тоже колӧ соломкаясӧн вундалыштны. Но час ме тэныд... Нинсӧ? Да, но час ме тэныд петкӧдла. Но, мый нин тайӧ миян лоӧ? Вот тадзи босьталам. Так, куим пеля. Да, кӧть кымын, ме вӧлі. Телевизор видзӧдысьяслы кӧ шуны, зэв сюся видзӧдӧй. Куим пеля вундалам. Да не обязательно, смотря кутшӧм, смотря кутшӧм блиныс. Вот сэсся. Но. Этадзи поснидика, поснидика. Чылалам. Да. Вӧсни да. Абу посни да, вӧсни да. Ага. Кыдзи тэнад артмис мыйкӧ, да? Колбаса. Яйыд, да. Позьӧ вӧчны, мен кажитчӧ, быдсяма яйсьыс. Но тані курӧглӧн яйыс. Ветчина сяма. Кӧсъя висьтавны, мый асланым концерт вылӧ ме гижи сьыланкыв. Воис сэтшӧм кад, мый ме гижи сьыланкыв. Тэ? Давай тэ, о, тэ лоин композиторӧн нин. Наверное. Ыджыда шувын. Но мый нӧ, но мед лоӧ композиторӧн, мый. Ыджыда шувын. Коркӧ колӧ лоны, заводитны. Вундалім, да? Вундалім. Вот. Давай, считай, татчӧ лыдам. Колбаса лыдам жӧ? Лыдам, давай. Зэв интереснӧ. Сэсся чесноктӧ, Александр, бара зыртыштны. Верман татчӧ зыртны. Да? Зыртыштны. Мый тэ? Кыкыс, наверно, уна лоас. Уна лоӧ? Ӧтикӧс, да? Коді радейтӧ, мед уна чеснок вӧлі, позьӧ кыкӧс вӧчны. Но сӧмын кӧрсӧ мед сетыштас, да? Да. Ага. Сэсся перечалыштам. Да, да, да. Сьӧд перецӧн. Сьӧд перец. Позьӧ сьӧд перецсӧ не жалитны. Ага. Оз ло курыд? Оз. Мен кажется, тайӧ этша на лоас. Вот. И пукта майонез. Майонез. Да. Пока ми майонезсӧ пукта, натьтӧ китӧ чышкышт. Вай. И зеленьсӧ тадзи посни да укропсӧ мыйкӧ кӧр. Посньӧдалышт. Так. Пукталам, да, Саша? Пукталам. Так. Мичаджык, ага. Туруннас? Да, туруннас. Резыштам. А посни да вундалам. Посни да? Да. Ну, мед ничего. Вот тадзи, да? Да. Ну, мый, колис миянлы перйыны миянлысь пыжастӧ, да? Да, да, да. Бур. Наверное, сійӧ готов нин. Ми перйим тэкӧд миян пыжастӧ. Ӧні ми кутам видлыны. Но ме казялі ещӧ, мый тэнад гырнич вылын, тайӧ тэ гортсьыд вайин, да? Да, да. Гижӧма «Браво». Да. Браво. Но ме тайӧ эг и казявлы, мый гижӧма. Да, и ме чайта, мый тайӧ тэд горзӧны и залын, кор тэ сьылан. И кутам горзыны талун ми, кор видлам тэнсьыд вӧчӧмтортӧ, да? Сейчас видзӧдлам. Кутам горзыны. Мый, да, и мый тэ кутан горзыны, да? Вот видзӧдлы. Кутшӧма мича банйыс. Ӧтикӧ. Туадзӧн, вай, мыйкӧ кӧра. Пыжасыс. Да. Украситам ещӧ, мед оз. Да. А, ещӧ на пуктан укроп неуна, да? Да, пуктам. Бур. Ӧні миян традиция серти ми видлам. Видлы? Да. Ох, а нӧкйис, нӧкйис. Олысь яйсӧ босьт. Яйсӧ, да, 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 да. Сразу яйсӧ колӧ видлыны, да, да. То, аддзы сюры. Но, ёна полан. Пола. Тыралан. Да ог, аддза, мый ставыс бур артмӧма. Тан мый тэтчӧ шуа. Вот мый тані гижӧма. Браво, да? Браво, да. Браво. Браво, Вера. Сёяныс тэнад артмис. Экзаментӧ пройдитін. Ещӧ ӧти тор, тэ петкӧдлін ещӧ ӧти тор олӧмын, тэ кужан вӧчны. Сы кындзи, мый кужан сьывны, сы кындзи, мый кужан велӧдны, сы кындзи тэ ещӧ на кужан дасьтыны сёян. Аттьӧ. Но татшӧм сёйӧм бӧрын, кӧть и винас абу, окота горӧдны сьывны. Сьывны кӧсъя. Да. Сьывны, ме ог, ме ог, ме кута кывзыны. Да. Сы вӧсна мый ме абу профессионал. Мый эськӧ тэныд сьывны, дона Александр? Аттьӧ, мый корин. Да. Аттьӧ, мый корин, ӧти куплет. Давай. Да? Давай. Сьыланкыв йылысь. Давай. И тайӧ сьыланкывйыс тоже кутас юргыны менам концерт дырйи. Волы обязательно. Бур. Мед, и мед ставыс вӧлі, став видзӧдысьяслӧн, мед олӧмыс вӧлі пӧтӧса, некод эз мед тшыгъяв, мед вӧлі дзоньвидзалун, мед вӧлі ставыс олӧмас лючки ладна. А тэныд сьыланкыв? Кывзы. Тэныд. Кывзы, да. А менам сьыланкыв. Бур. Ме бара пета кырыкӧд шы йылӧ да тэныд сьылышта, бур зон. Мед Эжва весьтті нэмсӧ кылас пӧльӧ-пӧчӧн тэчӧм сьылан ног. Тані, тані, Эжва бердын выльысь воссяс миян гаж, ёльяс весьтын голыдэрдын сьылан ногным коляс важ. Шонді бандай, шонді банӧй, веськӧд ки-кок пальыд мудз, Эжва йылын чужлӧманьӧй, йӧктыштас я дор эн усь. Ой, браво! Аддзанныд, ми кодсюрӧс татчӧ ог корӧй, ми корам татчӧ век тӧлка мортӧс, коді кужӧ и вӧчны ассьыс делӧ. Аттьӧ. Аттьӧ, да аттьӧ, мый корлін. Да, ме телевизор видзӧдысьяслы нӧшта ӧтчыд кӧсъя шуны, мый миян талун кухня вылын вӧлі Вера Булышева, коми сьылысь, заслуженнӧй сьылысь республикаса. И быдсяма лауреат. Аттьӧ зэв ыджыд. Да, и водзӧ на сьывны, да, медым йӧз радлӧны, кор аддзӧны тэнсьыд сьылӧмтӧ. Аттьӧ.